Próksimamente, dia promé di òktober lo tin apertura di un proyekto Magda Mater. Magda Mater su esun tras di dje ta Yves Antonia i nos lo bai papia awe minta ku Yves, kaminda Yves lo bai konta nos kiko ta Magda Mater, anto mas importante tambe ken ta Yves, ken ta e artista Yves, e tur e kosnan bunita sintá su tras. Yves, bon dia, bon bini serka nos. Bon dia Valeska, danki ku mi por a haña oportunidat di Ta huntu ku bosnan anto pa por splika kiko e proyekto Magna Mater ta enserá. Yves konta mi, Magna Mater, e nòmber, kiko ta, kiko ta enserá eigenlik? Wèl, Magna Mater ta nifiká e Magna ta grandi, Magna anto Mater ta mama, dus e gran mama òf e mama grandi. Dus e mama laga nos yam'é den trant religioso todopoderoso. Esei ta Magna Mater. Awor, kon bini m'a kuminsá ku e proyekto i yam'el asina ta dor ku mi ta pinta, mi ta pinta ikono, anto pintando ikono ora ku mi ta kla mi ta ripará mi pone mi kolekshon huntu mi ta ripará ku tur kos ta Maria. Moeder Gods, manera mi ta nan ta yam'é, pasobra mi ta pinta ikononan estilo Ruso Ortodoks. Anto Ruso Ortodoks nan no ta yama, nan no konosé e nòmber Maria, nan konosé e nòmber Moeder Gods ku ta nifiká Mama di Dios. Anto e ora ei mi di esaki nò, pa mi no yam'é e proyekto Maria òf Mama di Dios, mi a yam'é Magna Mater. Zodoende. Anto. Ora m'a bai hasi un research tambe ta kiko ta nifiká Magna Mater òf dikon Magna Mater i dikon ta Maria so mi ta pinta, ta kiko e tin di bisa mi, ta dikon mi ta hasi el, enton m'a bai hasi un un research over di e tema ei. Anto m'a enkontrá asina tantu kos ku Den un sierto momento mi di, ay no, esaki mas hende mester ser konosí kuné, anto e ora mi a pensa mi ta link'el den un proyekto. Anto pa asina ei mira ku mi por laga otro hende ser konosí kuné ku kosnan ku ami a topa den mi research. Promé ku nos bai ofer riba e proyekto Magna Mater, Konta mi algu di bo mes, Yves. Bo ta pintora, bo ta eskultora, ki bo ta eigenlik? Anto, kon bini bo asina leu? Ya. Bon, laga mi bisa mi nòmber kompleto promé. Mi yama eigenlik Yvisona. Anto, dia bo ta chikitu bo primanan tur ta taña Yvisona muchu muilik. Nan ta yama mi Yves, m'a keda Yves. Ken ta Yves? Yves ta un hende ku a nanse aki pariba na montaña. Biba tur mi biba akinan. M'a studia, m'a bai skol na Punda. So mi mama ta ke nos bai skol, skol por nada. Nos a bai skol di Punda. Anto djeinan m'a kaba skol, m'a bai mel, m'a bira. Juffrouw School, anto trahando como juffrouw School m'a haña un chens pa e tempo ei ta tin hoofdakte na Hulanda na Kòrsou m'a haña un chens pa bai Hulanda m'a bai Hulanda ku mi bintiun aña ei m'a bai hasi hoofdakte anto na Hulanda hasiendo hoofdakte m'a sera konosí ku otro tipo di enseñansa. Ku ta enseñansa pa muchanan e tempu ei nos ta bisa mentalmente retardá, awor ku nos ta bisa desabilitá. Anto el a fasiná mi asina tantu ku m'a sigui, mi di ku nan mi ke drenta verpleging, pasobra mi tabata traha na un skol kaminda e muchanan ei tabata bini. Anto mi di ku nan asina e kinan, mi ta hasiendo ortopedagogiek aserka, pero mi ke traha ku e tipo di hendenan asina ei. Anto Renan di kuma esnan kina ya, si bo ke bo ta drenta verpleging seka nos. Anto Ren mas skip, mas switch, bo bai bira mas drenta verpleging einan, anto Ren mas siña spesial pa kuida e hendenan ku un desabilidat mental. Anto siendo na Hulanda, bo ta bo tin bo hobbynan, semper mi a gusta pinta, anto mi a kuminsa mi a sigui pinta. Den esei ta mi hobby, den mi ora liber nan mi tabata pinta, anto pero mi tabata ke pinta potret, pasobra mi no ta den kuenta e landschap ku eseinan, anto m'a bai kursonan pa potret tekenen. Anto un bia m'a bai un kurso, un workshop, un ya un workshop e tabata. Un tayer si. Un tayer m'a bai, anto einan e docente a mustra nos un potret ku el a pinta di un hende hòmber bieu masha bunita mes. Mi di, e e, mi tambe ke siña pinta asina. Anto mi puntr'é kon el a hasi haña e potrèt asina. E di ku mi téknika aki ta un téknika ku nan ta yama ei di ei tempera. Mi di kuné, bo sa mi ke siña. E di ku mi, enton si bo ke siña, bo tin ku siña pinta ikono. Pasobra ta einan bo ta siña e téknika. Anto asina m'a spesialisá mi mes den pintamentu di ikono ku no ta nada fásil ni tampoko barata. Un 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 téknika e ta parse simpel pero su materialnan ta karo. Anto e ei tempera, e pintamentu di ikono ta un pintamentu di ku kosnan puru, manera e. Un ikono ta konsistí di di un tabla, riba e tabla nan ta plak un paña, nan ta pone kalki, anto despues esei bo ta bai pinta, anto ora bo ta pinta, bo ta pinta ku fèrf ku bo mes a traha. Bo mester dje pigmentonan, anto e fèrf nan ta yama, te esei nan ta yama eitempera. E ta un emulsie, bo ta trahel di dòli webu, anto ami ta usa biña blanku. Anto ku e pigmentonan. Dus e pigmentonan ta e puiru ku nan ta traha tur fèrf kuné. Dus tu pa bo traha un fèrf bo mester e pigmento. Anto e reseta aki ta e reseta di pa traha pa pinta traha bo mes fèrf, dus eitempera pa bo pinta ikono. Asina m'a bai e curso, anto e curso tabata, bo tin cu drenta convento un siman, un siman largo, anto bo ta pinta di dia anochi, te ora cu bo tin, bo sa kico e tecnica ta. Anto despues di esei m'a gusta asina tanto cu m'a sigui bai, m'a sigui bai convento. M'a sigui bai convento. M'a sigui bai convento, cada aña mi ta ta bai bay. So mi ta ta traha no. Anto ora m'a caba mi opleiding tambe m'a keda traha, m'a bira verpleegster tambe dus m'a ta traha. Bo a kita completo for juffrouw school bo a bira verpleegster. Verpleegster, si. Anto trahando m'a tuma, m'a bai les tambe di. Bo ta bisa pa leraar verpleegkunde. Dus mi ultimo fishi ku m'a hasi ta leraar verpleegkunde. Anto m'a keda ku e onderwijs den mi si. Anto trahando mi tabata hasiendo mi hobby asina ei. Biniendo Kòrsou tur bia asina ta if. Dus. Kuantu tempu bo ta bo ta biba na Hulanda kaba? Awor aki nan mi ta hasi 35 aña sigur na Hulanda. Ya. Ma ban awo na Magda Mata. Konta mi kiko e proyekto ta dia promé òktober si mi a komprondé bon ta e apertura, kiko e hendenan por bai ferwagt. So mi a komprondé e ta konsistí di tres parti. Por ta Ifo bai splika un tiki mas esei. Sí. E proyekto Magna Mater eigenlijk el a nase asina ki nan mi ta tin mi ikononan, anto mi di semper esnan ku e Moeder Gods, dus e Maria ta riba mi ke eksponé nan, pone nan den un eksposishon nan so. Anto biniendo un concierto akinan na Scherpenhema a mira e e e kapel, mi di ta aki mi ta tene. Pero bo drenta e kapel, e kapel ta hopi grandi. Mi di ey den nan mi icona nan ta bay cay perde, bo sa kico mi ta bay puntra mas artista cu nan tin den nan obranan algo cu tin di haber cu Magna Mater. Dus ku e ku e mama. Anto e reinan por a pone aserka pasobra e mama no e ta kuminsá fo'i e promé hendenan na mundu bij wijze van spreken tabatin e mama anto semper ta hende muhé ta ta esunnan mas elevá. Tur hende ta adorá hende muhé. E tempunan aya e nan ta nan ta konosé Dios i pero ta tin un diosa semper. Anto nos no tin e diosa ei mas sino ku no ta Maria. Anto e ora mi di mi ta bai, ora mi a hasi mi research, M'a topa ku henter e historia, anto mi ta mi di mi ta bai pone asina den e proyekto Magna Mater. Dus den e tabata bai bira promé solamente e eksposishon, despues ora ku m'a bisa ku bon, mi ta laga tur artista ku ke dumei, dumei, pero mi ke trese kanto i músiko tambe, pasobra esei tambe mi ta haña un kombinashon kompleto. Anto e ora ei e nòmber a cambia bira Magna Mater. E ta ta Maria, e ta prome ta Maria, despues el a bira Magna Mater pasobra den exposicion nos tin Venus, nos tin Yemayá, nos tin tur loke cu tin di haber cu e mama grandi. Si. Anto asina el a cuminsa, nos a cuminsa cu, mi a cuminsa pensa, bon, mi tin un par di artista a reacciona, mi di awel mi ta busca hende pa. Pa trese músika, nos tin un kor, nos tabata ke otro otro sistemanan tambe, pero esei a kai un tiki na awa. Pero asina mi a pensa mi di mi ta bai hasi tur kos ku tin di haber ku e palabra Maria. Anto e ora el a bira un proyekto, pasobra un por yam'é eksposishon so mas. Anto e ta bira un proyekto, awor ke ta un proyekto total ku ta enserá. Arte visual ku ta e eksposishon, e ta enserá arte di palabra ku ta den esaki nos a pone chiwewe, anto nos tin lekturanan tambe ku ta wòrdu tené i tambe arte di músika. So nos tin músika tambe aden metí ku ta un kor ku ta bin kanta tambe. Kita chiwewe? Chiwewe, ta p'esei mas si'e den luna di òktober. Pasobra luna di òktober ántes na Kòrsou tabata luna di lòf, luna di Maria, luna di flor, asina. Dus anto di mi djebel si mi a si'e den luna di òktober, mi ta pone e pida bida sosial ku ta tin ántes, pasobra awor nos tin telefòn, nos tin tur kos, nos ta kombersá, pero ántes ta ora bo bai lòf riba djasabra, Tardi teori bo ta kontra ku otro, ma mira yen pareha a forma despues lòf. So te da bes ta tin e tenement di man ku bos bai ba otro kas ke eseinan det ta den luna di òktober. Den òktober. Den luna di òktober ta tin, pasobra bo ta haña luna di òktober nan ta na lòf, ta henter luna di òktober ta dediká na Maria. Bo ta haña rezamento di rosario ku tur eseinan. Anto. P'esei m'a pone tambe ku e eksposishon ta wòrdu tené na òktober. Anto ora ku mi tabata buskando músika kesei nan, señor Harry Moon ku m'a ku m'a aserká pa músika pa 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 kanshonnan ku Maria ku e nòmber Maria den kesei nan e di komo ah si bo ta tené na òktober Bon por laga chiwewe keda afó. Ata wou misa ta kita chiwewe, mi ne Harry ta kita chiwewe. E di como esei ki nan bai informa over di Victor Bartolomeo. Anto e ora e ma bai hasi informacion anto ora maya sa ta kita chiwewe. Anto chiwewe ta asina cu henter luna di october tin rezamento di rosario cu novena kesei nan. Anto e lasto siman di october na Flip na banda abou. Nan tabata tene un novena na kas di un hende, anto despues dje novena tabatin zogenaamd e kibramento di altar, dus nan ta kita e altar kaminda e Maria ku kosanan ku flor ku bela ke konai ta ta riba dje, nan kabe resa nan rosario. E lastu anochi di e di oktober nan tabata kita e e mesa, dus nan ta kibra altar manera nan ta bisa antes. Anto despues dje kibramento di altar ta tin bebemento di kofi ku te ku ke kosnan ei, ta tin manera un fiestin chikito, un get together. Anto ta bini un hende bin konta kuenta. Nan ta ta invitá un hende bin konta kuenta. Anto e hende ta ta konta kuenta, anto m'a komprendé tin dos sistema di konta kuenta. Tin nan ta ta konta kuenta, anto kanta e kuenta, ta tin kantamentu den e kuenta tambe. Anto tin un sistema tambe ku nan ta, ya, un sistema manera pidi boka. Anto nan ta ta grita chewewe. Anto esun ku grita chewewe ta esei ta sigui ku e kuenta. So e ta interupí e kontadó e kuenta, anto esei ta ta sigui kuné. E ta sigui kuné. Dus esei nos ke rebibá tambe den e pasobra e e e Magna Mater su e proyekto ta un proyekto kultural históriko òf históriko kultural. Anto nos ke a hinka historia di antes, di historia semper ta antes, dus hinka historia den anto ku e pida kultural kiko nan ta ta hasi pa parti di kultura aki na Kòrsou. Dus e pintamentu djenenan ku ta pinta Maria òf e sistema, e manera ku nan ta haña ku e Magna Mater, dus e mama grandi ei, kiko ta pa nan, nan pone tambe ta nan kultura no, nan arte. Dus esei ta e e pida ei di e e proyekto, pero e chiwewe ta ègt e pida di konta kuenta. Esei lo bira hopi interesante. Meskos ku e parti di muzik tambe ke nos ta bini si mi ta komprende bon di Yves, e parti di muziknan ku tin di ber ku Maria. Maria ta den kushina. Ta baya kandela. Maria pidi tata pa mi. Hopi interesante. Maria mi mama, esun di Jossie Brokken. Aha, Tur esena. Bon, mi ta buskando eigenlijk un banda ku ke trese tur e kos pa mi. Enton alsnog nos ta organis'é manera e ta ta planeá pasobra nos a aserká un instansia pa hasiel, pero ya, nan a haña nan ku strobá ku fondo, ku ku e lugá pa hasiel, nan mester a trèk terug, pero. Pero tur kos ta sosodé akinan na Skèrpènè. Akinan na Skèrpènè, sí. Tur kos ta na Skèrpènè. M'a preferá pa sentralis'é un kaminda ku bo tin ku nodi di pone ku e tal aktividat ta tuma tal kaminda. Pasobra Skèrpènè e ta e ta grandi, mi ta haña ku e tin lugá pa hasiel. Solamente manera wak nos tin hopi bientu, dus e bientu ta stroba. Pero lugá tin i e lugá ta renobá, e ta. E ta bunita y e pida tambe ta un pida di e historia y cultura di Kòrsou pasobra akinan ta na Huize Scherpenheuvel aki hopi intelectual di Kòrsou a pasa nan tempu akinan si dus e ta un pida ku nos no mester laga bai pèrdí. Konta mi algu di e programa, eso e ta habri dia promé di òktober. Kon e ta bai sigui? E ta bai dura henter luna di òktober? Konta mi algu di esei. Sí. E ta habri ofisialmente dia promé di òktober, mitari ocho anochi. Nos ta habri el den kapèl ku un, ya, ègt un ratu di apertura, laga bisa asina manera aperturanan sa ta. Anto nos ta bini tin un brindis chikitu. Anto despues di kuminsá fe dia dos por bishitá e eksposishon di nuebe ora i meinta pa dos or dje tardi. Anto nos tin tambe tur djamars ku ta no e promé djamars di òktober si pero kuminsando dia nuebe di òktober. Tin un lectura. Anto e lectura ei mi mes ta bai verzorgen. Anto su titulo lo ta For di Mama Primigenio te ku Mama Maria. Esei ta mi ta konta kon a hasi e research, kiko m'a topa ku tur eseinan. E siman siguiente, mi ta kòrda e fecha fe mi kabes, mi sa ta dieseis. Esei nos tin un charla tambe, esei ta wòrdu hasí dor di señora Rosemarie Allen, e ta antropólogo, anto e ta bai duna un charla over di devoshon di Maria den siglo binti na Kòrsou. Despues e siman siguiente ku ta dia bintitres di òktober si mi ta herá nos tin Señora Geraldine Isenia ku e señora aki ama yam'é un marialogo pasobra esei sa tur tur kos over di Maria. Anto e tin un charla anto el a yama e charla Maria icono di iglesia. Anto e siman siguiente ta e lastu siman di Oktober, ku ta e lastu djamars di oktober, anto tevens tambe e lastu dia di di no oktober tin 31 dia, pero dia 30 nos ta sera, nos ta klausura ku e chiwewe. Anto e chiwewe ta wòrdu regisá dor di señora Merly Augusta, ku ta un outor. Hopi interesante, mi ta kere Nos hendenan na kas tin ku duna hopi atenshon, nos tin ku konosé nos kultura, anto esaki ta un oportunidat úniko pa nos bin, pa nos konosé I tambe sera konosí ku nos artistanan, tantu kos bunita ku ta sucede na Kòrsou. I i por ta abo pa hasi un invitashon na nos hendenan finalmente pa nan bishitá e proyekto aki. Aha, ku hopi amor mi ta invitá tur tur hende di Kòrsou, tur pueblo, henter pueblo di Kòrsou pa bin bishitá nos proyekto. Pasobra akinan hopi artista, nos por mira kon hopi artista a traha riba e proyekto. Wanneer nos tin un artista ku mi por menshoná, ku el e rabia ku mi ku mi menshoné ta Seth Wright ku su pinturanan. Nos tin Annemiek Dieke tambe ku tin pinturanan masha bunita mes. Asina nos tin diferente pintor i artista ku ta trese nan trabou pa nos mira. Tin trabou di pintamentu so, tin tin trabou di estatua, dus beeldhouwen. I nos tin un parti tambe kaminda nos ta trese e devoshonalianan, dus e kosnan ku hendenan ta tin na kas ántes ku nan ta venerá Maria kuné. Nos tin un rosario ku Maria Inmakulata, e skol Maria Inmakulata Lyceum, tambe. Un rosario di kalbas ku nan ta fèrf masha bunita mes, dus esei tambe ta den eksposishon. Mi ta spera ku henter pueblo di Kòrsou ta bini bin bin mira e eksposishon pa sera konosí ku nos artistanan i tambe sin falta bini nos lekturanan ku ta tur djamars anochi den òktober for di mitar di ocho. Tambe nos lo tin, mi ta spera di haña un grupo ku nos por hasi e pida di músika, pero esei ta bin despues. Nos ta parti foyetos kaminda nos tin henter e programa di henter luna aden pone, anto tin poster tambe. Mi ta spera ku tur hende ta pone atenshon na nan i mi ta spera ku tur hende ta bin nos ta risibi bosnan man habrí. Yves, danki. Bo sa mes por a tende ta hopi kos tin den luna di òktober aki ku nos por ser konosí kuné akinan na Skèrpènè, kaminda e lugá ku a a yuda hopi di e intelektualnan awendia ku nos tin na Kòrsou. Ami ta sigui un ratu mas ku Ivne Dushi Bientu aki te riba seru di Skèrpènè. Danki.